Rhowch eich bys yn yr awyr, yn yr awyr. Rhowch eich bys yn yr awyr, yn yr awyr. Trowch eich bys o gwmpas, rown yn rown mewn cylch. Rhowch eich bys yn yr awyr, yn yr awyr. Rhowch eich bys ar eich pen, ar eich pen. Rhowch eich bys ar eich pen, ar eich pen. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys ar eich pen, ar eich pen. Rhowch eich bys ar eich trwyn, ar eich trwyn. Rhowch eich bys ar eich trwyn, ar eich trwyn. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys ar eich trwyn, ar eich trwyn. Rhowch eich bys ar eich bol, ar eich bol. Rhowch eich bys ar eich bol, ar eich bol. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys ar eich bol, ar eich bol. Rhowch eich bys ar eich cefn, ar eich cefn. Rhowch eich bys ar eich cefn, ar eich cefn. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys ar eich cefn, ar eich cefn. Rhowch eich bys ar eich troed, ar eich troed. Rhowch eich bys ar eich troed, ar eich troed. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys ar eich troed, ar eich troed. Rhowch eich bys ar eich bys, ar eich bys. Rhowch eich bys ar eich bys, ar eich bys. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys ar eich bys, ar eich bys. Rhowch eich bys yn yr awyr, yn yr awyr. Rhowch eich bys yn yr awyr, yn yr awyr. Trowch eich bys o gwmpas, rown a rown mewn cylch. Rhowch eich bys yn yr awyr, yn yr awyr.